Hello hello, nyob zoo. Hnub no yog hnub vas thib 19 lub 4 hlis ntuj xyoo 2025. Hnub no ces kuv xav tuaj hais ob peb lus lug rau ib co kwv tij Hmoob yom, nyob thoob plawg qab ntuj rau qhov ub qhov no. Tsis hais nyob Meskas, nyob Thaib, nyob Nplog, nyob Nyab Laj, nyob Suav, nyob Faab Kis, nyob txhua qhov no. Ces cov lus kuv hais no mas mej ua zoo mloog, kuv hais no mas kuv tsis tuaj tshev mej na. Mej hab kuv tsis yog yeeb ncuab, mej hab kuv tsis muaj teeb meem dlaab tsi ces kuv tsis yog tshev mej, kuv tsis yog thuam mej, kuv tsis yog saib tsis taug mej os. Kuv hais ces kuv rau hais li qhov kuv xav hab qhov kuv pum tas yog no xwb na. Ces mej ua zoo mloog, kuv yuav tsis hais mej leej twg phem na. Ib co kwv tij Hmoob yom, nyob rau thoob plawg qhov ub qhov no, mej tuaj ua video tshev Ntuj Tshab na yom, Ntuj Tshab Yaaj, los yog has Ntuj Tshab Yaaj. Kuv pum, raws li kuv pum ces kuv pum nyob rau sab teb chaws Nplog yom, teb chaws Nplog ib ob leeg, ib ob leeg tuaj ua video tshev Ntuj Tshab los has Ntuj Tshab yom. Kuv tau hnov mej cov video mej kuj tau has tas Ntuj Tshab hawv yuav muab mej cov Hmoob Nplog tua pov tseg no puas yog? Tab sis kuv xav tas mej nkaag sab yuam kev hab mej nkaag sab yuam kev lawm xwb. Kuv mas kuv to taub kuv nkaag sab Ntuj Tshab os. Lug lug kws Ntuj Tshab has li ntawd no mas kuv nkaag sab na. Kuv nkaag sab vim li cas mej ua zoo mloog kuv cov lug no. Qhov kws Ntuj Tshab pheej has tas Hmoob Nplog Hmoob Nplog no mas tsis tau txhais tau has tas yog tag nrho mej cov Hmoob Nplog na. Qhov no mej txhob sab miv hab, mej txhob sab nqaim hab, mej txhob sab dleb hab os. Qhov nwg has nuav no mas nwg has rau cov tuab neeg kws tuaj moog tshev nwg, tuaj saib tsis taug nwg, kws raws li kws Kab Pus tuaj muab nwg tshev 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 tshev, nwg tsis tau txhum Kab Pus, nwg tsis tau tub qaug Kab Pus, los Kab Pus muab nwg tshev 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 tau ib tog xyoo lug nuav na. Ces muaj ib co nyob teb chaws Nplog, ib co tuab neeg nyob teb chaws Nplog yom, los yog ib co Hmoob Nplog kuj tuaj tshev nwg hab, saib tsis taug nwg hab no ces nwg npau tawg nwg has li ntawd xwb no na. Nwg npau tawg nwg chim sab ces nwg has rau cov ntawd xwb os, cov kws yog saib tsis taug nwg los yog has nwg phem na. Tab sis vim tas puab yog Hmoob Nplog, puab nyob rau dlaim aav Nplog, puab nyob teb chaws Nplog ces nwg txhais tas Hmoob Nplog no xwb na. Ces mej muaj li kws ob peb leeg kwv tij nyob teb chaws Nplog yom, mej kuj tsis zoo sab rau Ntuj Tshab cov lug tab sis mas qhov no qhov mej tsis nkaag sab xwb. Kuv mas kuv nkaag sab hab kuv to taub zoo kawg, kuv to taub tas Ntuj Tshab tsis tau has tag nrho rau mej cov Hmoob Nplog no. Ua li puas taab kuv has ntawd xwb mas, ua li kuv has puas taab ntawd xwb. Lug lug has tas Hmoob Nplog no mas vim tas muaj ib co tuab neeg kws tuaj tshev nwg yom, tuaj tshev nwg hov na, has lug saib tsis taug nwg, yog Hmoob Nplog na, ces nwg txhais has tas Hmoob Nplog no xwb os. Ntuj Tshab yeej tsis ntxub mej cov Hmoob Nplog tag nrho no, mej ntseeg kuv tau hab mej ntseeg Ntuj Tshab tau na. Ntuj Tshab tsis ntxub mej cov Hmoob Nplog tag nrho no, no, tsis ntxub no. Nwg tsuas ntxub, nwg tsuas chim, nwg tsuas npau tawg rau tus tuab neeg kws tuaj tshev nwg, xyaav nwg, thuam nwg, saib tsis taug nwg xwb na. Tab sis ua li puas taab kuv has, vim tas tus tuab neeg hov nyob rau dlaim aav Nplog yom, nyob rau dlaim aav Nplog lawm ces nwg tas Hmoob Nplog no ces mej tsis nkaag sab na yom, mej tsis nkaag sab ces mej cia li has tas, has tag nrho rau cov Hmoob Nplog tab sis mas tsis yog na, tsis yog li ntawd. Es mej txhob maaj chim hab, mej txhob npau tawg hab, mej txhob maaj tu sab hab, txhob maaj has cov lug ncaav nchaav hab, txhob maaj has cov lug phem phem hab na. Yog mej xaav paub ces has tas nwg has li ntawd txhais li caag yom, nwg tas Hmoob Nplog txhais li caag no ces kuv xav has tas, yog mej xav paub qhov tseeb hab yog tas mej ho tsis zoo sab rau lug lug hov, mej ho tsis txaus sab rau lug lug has tas Hmoob Nplog no ces mej twb paub nwg tus Facebook ne, mej mus add nwg phooj ywg yom, ces mej hu hlo mus nrug nwg tham has tas nwg lug lug has tas Hmoob Nplog no es txhais li caag no ces kuv ntseeg tias nwg txhais tau rau mej mas. Nwg yog ib tug tuab neeg nwg paub taab kawg mas nwg txhais tau rau mej. Nwg txhais ces kuv yeej ntseeg kawg tas nwg txhais li kuv has ntawd li mas. Nwg yeej txhais has tas nwg has rau tug Hmoob Nplog kws tau tuaj mus tshev nwg, thuam nwg, saib tsis taug nwg, has lug phem has lug mob rau nwg. Nwg yeej has rau tug tuab neeg hov xwb os. Tab sis nwg tsis cais lug na. Ntuj Tshab tsis cais lug ces Ntuj Tshab tas Hmoob Nplog no ces mej cia li xav tas yog mej tag nrho, tsis yog. Tsis yog mej tag nrho. Tsis muaj tus qab hau dlaab tsi kws Ntuj Tshab yuav ntxub tag nrho mej cov Hmoob Nplog, yuav tshev tag nrho mej cov Hmoob Nplog no, nwg tsis muaj tus qab hau na, nwg tsis muaj hlo li na. Ces ua li kuv has ntawd xwb, yog mej xav paub qhov tseeb lug lug has tas Hmoob Nplog txhais li caag ces mej hu kawg mus rau nwg. Mej hu kawg mus rau nwg ces nwg mam txhais rau mej ces thaum mej hnov nwg cov lus tag ces mej tsis chim mej tsis npau tawg mas. Vim has tas mej hnov lug lug yom, qhov mej npau tawg hab mej chim sab hab mas yog lug lug nwg has tas Hmoob Nplog no na yom. Kuv nkaag sab mej os. Kuv yeej nkaag sab mej cov kwv tij Hmoob Nplog, mej cov kwv tij Hmoob Nyab Laj tej kuv yeej nkaag sab mej tag nrho no, kuv nkaag sab mej kawg. Vim tas mej nyob teb chaws Nplog, mej nyob rau dlaim aav Nplog yom, mej nyob teb chaws Nplog dlaim aav Nplog ces nwg has tas Hmoob Nplog no ces piv txwv tas koj nyob rau Nplog teb yom ces nwg tas Hmoob Nplog ces koj yog ib tug Hmoob Nplog ces raug koj na. Qhov no kuv nkaag sab mas, kuv yeej nkaag sab os, kuv nkaag sab mej cov kws raug mej, mej npau tawg kuv nkaag sab tab sis mas ua li puas taab kuv has rau mej no, nwg yeej tsis has rau mej tag nrho cov Hmoob Nplog no. Mej tsuas hnov lug lug tas Hmoob Nplog ces mej cia li nyaav sab npau tawg chim sab lawm xwb yom, tab sis tsis yog. Tab sis kuv yeej to taub mej os, kuv yeej to taub tas mej chim vim nwg has lug lug tas Hmoob Nplog no yom ces kuv nkaag sab mej, tab sis mej tsuas nkaag sab nwg hab tas nwg lug lug txhais li caag hab. Qhov Qhov teeb meem ces lug ntawm nuav lug xwb mas, qhov teeb meem me me ces lug ntawm qhov has tas nwg tsi cais lug xwb. Nwg tsi cais lug has tas Moob Nplog no mas nwg tsi has tag nrho rau mej cov Moob Nplog, nwg has rau tug Moob Nplog kws nyob dlaim aav Nplog kws tuaj tshev nwg tuaj xyaav nwg, saib tsi taug nwg, has lug mob nwg, has lug ntsw nwg, has lug thuam nwg na. Ces nyob dlaim aav Nplog ces nwg tas Moob Nplog ces rau mej tag nrho. Kuv nkeeg sab mej os, tab sis ua li kuv has mej, mej khaws nkaus xuv tooj, ej kawg nwg tus Facebook hu mus nrug nwg tham tag ces mej tsi chim mej tsi npau taws mas, ces mej hnov nwg lu lug, nwg ab thib npais rau mej ces nwg yeej has tas, nwg yeej has li kuv has no kuv ntseeg kawg li, nwg yeej tsum has tas nwg tsi yog has tag nrho rau mej cov Moob Nplog no. Nwg has rau tus Moob Nplog kws tuaj tshev nwg, saib tsi taug nwg, has lug ntsw nwg, has lug phem rau nwg, nwg has rau tus hov xwb os, tab sis nyob dlaim aav Nplog lawm ces nwg txhad tau has lu lug ntawd. Kuv yeej nkeeg sab, kuv nkeeg sab ntuj tshab hab, kuv nkeeg sab ntuj tshab hab, kuv nkeeg sab mej cov kws nyob tuaj teb chaws Nplog hab yom. Kws mej muab lu lug hov ces mej cia li muab lu lug kws nwg has tawm has tas Moob Nplog cia li coj lug chim, coj lug npau taws, coj lug tshev nwg los yog has tsi zoo rau nwg los yog tej yam li nuav na yom. Ces qhov tseem ceeb tshaj plaws ces ua ntej koj yuav chim hab ua ntej koj yuav npau taws hab ces koj mus cuab nwg tus Facebook na, es koj hu hlo mus nrug ntuj tshab tham ces kuv ntseeg tas yog mej nrug ntuj tshab tham tag lawm ces kuv xav tas mej tsi chim rau ntuj tshab lawm. Cov kws mej tsi muaj teeb meem nrug ntuj tshab cov no mas kuv has cov kws yog cov sab nrau na yom. Cov sab nrau kws mej tsi muaj teeb meem nrug ntuj tshab yom, mej tsi tau mus tshev ntuj tshab los thuam los xyaav, has phem has mob ntuj tshab na yom. Ces kuv ntseeg tas mej mus nrug nwg tham tag ces mej tsi chim lawm. Qhov nwg has li ntawd ces yog li puas taab kuv has ntawd xwb no. Ces peb ua tib neeg nyob mas muaj ib yam hab kuv xaav has nyob rau qhov no hab yom, kuv xaav has nyob rau qhov yuav kawg no hab. Peb ua tib neeg nyob no mas tsi has mej tsi has kuv tsi has leej twg no, yog koj nyob koj vaaj koj tsev na yom, es muaj ib tug tib neeg cia li tuaj muab koj rhuav, muab koj xyaav, muab koj has na yom, has phem phem hab ab lam koj has yam tsi muaj tseeb los nwg laam tau laam has, nwg xaav li caag nwg has li ntawd na. Kuv ntseeg tas mej yuav npau taws mej yuav chim sab yam nkaus no, mej yuav npau taws mej yuav chim sab yam nkaus. Ces kuv mas kuv yeej paub qhov teeb meem, kuv yeej paub qhov teeb meem ntawm ntuj tshab hab Kab Pus, has tas Kab Pus moog thaab plaub, Kab Pus moog tshev ntuj tshab, Kab Pus moog rhuav ntuj tshab, moog xyaav ntuj tshab, tshev tag nrho nwg tsev tib neeg, tshev me tub me nyuam nam txiv nrug nwg tus quas yawg, tshev pim tshev qau tshev tag nrho txhua yam li. Ces kuv mas kuv nkeeg sab ntuj tshab, qhov ntuj tshab chim sab mob sab kuv nkeeg sab no, kuv nkeeg sab os. Ib yam nkaus li kws Kab Pus tuaj tshev kuv los yog xyaav kuv rhuav kuv ab lam kuv ib yam nkaus ne. Sim neej no peb yeej tsi paub tas muaj tug Kab Pus hov li na, tab sis nwg nyob nyob nwg cia li tuaj tshev yug na. Ces qhov no ces mej tsum nkeeg sab nwg hab os. Rau kuv no mas kuv has tag tag no, ntuj tshab tsi txhum li ntawm Kab Pus na, kuv has ntawm Kab Pus xwb. Ntuj tshab tsi muaj kev txhum rau tug Kab Pus nuav hlo li no, tsi muaj hlo li no, tsuas tas Kab Pus muaj kev txhum nkaus xwb no. Ntuj tshab tsi muaj kev txhum hlo li no. Peb ua neej nyob ces yog mej cov kws mej muaj kev, mej paub taab hab mej txawj xaav hab mej meej pem na yom, los yog txawj ntse na yom. Peb ua neej nyob ces has ncaj ncaj mas, leej twg xub moog thaab tug tod no ces leej twg tug txhum xwb os. Luag nyob luag koj moog thaab luag, koj moog rhuav luag, koj moog has luag, koj moog ab lam luag, koj moog xyaav luag lub koob lub npe ces koj txhum xwb na, koj txhum xwb os. Has nplaj teb no txug sua qaum ntuj los koj yeej txhum, koj yeej tsi yeej li na. Yuav caag tsi txhum mas? Es luag nyob luag, luag tsi tau has txug koj hab luag tsi paub tas lub nplaj teb no muaj koj no na yom. Es koj cia li moog has luag, rhuav luag, xyaav luag, ab lam luag na, ua rau luag puag koob puag npe, ua rau tuab neeg saib tsi taug luag na, ces koj yeej yog tug txhum lawm. Hos puab ua rau koj los ib yam nkaus, koj nyob koj vaaj koj tsev, koj tsi paub txug puab ntawm nplaj teb no muaj ib tug tuab neeg zoo li puab es puab tuaj tshev koj, xyaav koj, ab lam koj, puab yeej txhum lawm. Has huv nplaj teb no mus txug sau Vaajtswv qaum ntuj los tug tuab neeg kws pib hov na, pib hov ces yeej swb li no, swb li os. Yuav caag tsi swb mas? Es luag twb tsi thaab yug, yug moog thaab luag dlaab tsi? Luag tsi has yug, yug moog has luag dlaab tsi mas? Nyag kuj ua nyag neej xwb. Thaum twg luag has txug koj, tuav txug koj lub npe lawm mas koj txhad li moog has luag. Luag has luag lwm yaam, luag ua luag lwm yaam, luag tsi tau has rau koj, koj cia li moog ua ib tug dlev txais cua na yom, cia li moog txais kag puab cov lug, coj puab lug rhuav, coj puab lug xyaav, coj puab lug has, coj puab lug ab lam li hov ne. Ces yog mej cov tuab neeg kws mej meej pem hab mej paub taab hab mej txawj ntse na yom, ces mej yeej paub tas leej twg yog tug txhum no xwb na mas. Muab has qhov piv txwv nyaj li no xwb na, piv txwv nyaj nyaj qhov no qhov piv txwv xwb. Piv txwv tas koj nyob koj vaaj koj tsev yom, koj tsi paub nplaj teb no muaj leej twg, koj tsi tau tub qaug leej twg, es luag cia li muab koj tshev muab koj xyaav rau fuab cua no yom. Luag cia li muab koj tshev koj xyaav has tas koj mas tub saab tub nyag, dlaag noj dlaag haus, koj dleev koj nam, koj dleev tug ub tug nuav, koj ua luam yeeb ua luam tshuaj, koj tuab neeg loj leeb, koj nyob tsi muaj vaaj tsi muaj tsev, koj nyob qaab choj, has tej yaam kws tsi zoo rau koj na, rhuav koj na, ua laib ua lees, ua tuab neeg khib xuaj, ua tuab neeg khib nyiab, ua tuab neeg dlog dlig, ua tuab neeg nyob tsi muaj chaw. Luag cia li has li nuav rau koj na, koj puas zoo sab? Qhov nuav yog piv txwv xwb os, koj tsi zoo sab yam nkaus, koj yuav tsum teb. Yog koj tsi teb ces txhais tau tas koj zoo li ntawd lawm, koj txhad tsi kaam teb lawm. Yog koj tsi teb cov tuab neeg has koj hov na ces txhais tau tas koj yeej ua muaj li puab has, koj txhad tsi teb. Yog koj tsi muaj koj tsi txhum, koj yuav tsum tawm tuaj teb lawm. Ces qhov ntuj tshab teb Kab Pus ces yog lawm na, yog lawm, ntuj tshab tsi txhum li na. Kuv txav txim kiag tas ntuj tshab tsi txhum rau tug Kab Pus nuav ib sim neej li na. Has huv nplaj teb nuav txug sau qaum ntuj los ntuj tshab yeej yeej xwb na, tsi swb tug Kab Pus nuav ib zag li os. Ces kuv tsuas hais miv li no rau mej xwb yom. Mej cov kwv tij nyob rau sab teb chaws Nplog los Nyab Laj kws mej ho chim ho kub rau ntuj tshab los mej txhob chim txhob kub hab. Qhov tas tag ces nws tsis tau maum luam mej tag nrho na, tab sis nws lu lug nws tsis cais xwb. Nws tsis cais xwb ces mej cia li hnov lu lug has tas Moob Nplog Moob Nplog ces kuv yeej nkaag sab tas raug mej mas vim tas mej yog Moob Nplog na yom. Tab sis mas kuv ntseeg 100 tuaj 1 phav tas ntuj tshab tsis has rau mej cov Moob Nplog tag nrho. Ntuj tshab tsuas has rau tug kws tuaj tshev ntuj tshab, saib tsis taug ab lam ntuj tshab, ntxub ntxaug ntuj tshab. Ntuj tshab tsuas has rau tug hov xwb tab sis nws tsis cais lug xwb no los. Mej hnov los mej txhob kub txhob npau taag, mej tawm tuaj has los mej kuj noog xwb yom. Kuv xav ntawm qhov zoo tshaaj ces mej thaum mej yog mej ua video tawm tuaj na, tsis txhob tshev kag na, tsis txhob tshev kag es noog es kuas nws teb rov qab na, noog tas yog vim li cas nws ho tas cov Moob Nplog, nws mam li teb mej xwb na. Nws mam ua daim video zoo teb mej ces teb taag ces kuv xav tas mej nkaag sab mas. Ces kuv ntsib mej no xwb na, nyob zoo es txhob xaav no ntau hab no los. Xaav rau qhov phem los xaav rau qhov zoo hab no na. Xaav txhij xaav txhua tag tsis yuam kev na, ua tsaug ntau.